Tere õhtus kõik minu laustaraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere õhtus tuli, vesi, taevasse maa. Tere õhtus kosmos ja galaktika. Üha rohkem hakkab korduma situatsioon, kus ma pean päevas kaks korda tervitama kosmost ja galaktikat. Aga kuna maakera on lapperkune ja ta ei pöörle, vaid tiirleb, siis pole mingit vahet, kuna ma tervitan kosmost või galaktikat, kogu aeg on erinev aeg, sest me tiirutame ümber millegi, mida me ei tea ja sellepärast ei ole mul probleemi, kas või viis korda tervitada kosmost ja galaktikat ning minu täna õhtune ülekanne on erakorraline ja soovitan kõikidele nendele, kes on sinikollase lipu lehvitajad ja sokikudujad mitte kuulata, sest see on teie, kuidas öelda, peiete lugu, sest ma räägin Ukrainast. Kes mind kuulas kuu aega tagasi, kui ma rääkisin, et Ukrainas on lood väga halvad, korruptsioon on avastatud, Ameerika Ühendriigid on saatnud peale Zelenski Washingtoni visiiti septembris eri spetsialistid otsima varastatud raha taga miljardeid. Ukrainasse saadeti erikomisjon, eri siis nii-öelda finantsnuhid. Ja ma rääkisin, et Ukrainaga on asjad kõik ühel pool, et nüüd on ainult aja küsimus, suurenevad kõik infrastruktuuride pommitused, aga no eks, kes ikka seda kuulda tahab ja no mis see Steven ikka räägib, sellepärast, et ta ju kogu aeg vihkab ukrainlasi ja nii ja naa. Aga ei rahvas, ma ei vihka ukrainlasi, ma ei vihka Ukraina rahvast, mul on väga häid sõpru Ukraina rahvaseas. Nagu ma varasemalt ka mainisin, ma olen aitanud neid sõjakoldest välja ja sõja alguses aitasin välja riigist põgeneda, aga nüüd oleme aidanud. Ning ma vihkan neid sõjardeid, nagu ma olen öelnud, kes Ukrainasse sõja sisse tõid. Ukrainal oli võimalus sõda ära hoida. Sajad tuhanded, pool miljonit hukkunud, ametlikult nii ja naa. Mõlemal poolel ei ole probleemi. Räägime avalikult, räägime nii, nagu asi on. Utiliseerimine käis täistuuridel ja nüüd ollakse käpuli. Ja mis on asja point, miks on siis sokikudujatel ja lipulehvitajatel ehk liputajatel täna leinapäev? Maailma meedias Time avaldas väga tuntud ja tunnustatud korrespondendi artikli. Korrespondent käis rääkimas kõige lähedasemat Zelenski inimestega, meeskonna liikmetega ja praegust terve maailm kajab sellest artiklist reaalsusest, mis Ukrainaga on. Kõik hoiavad hinge kinni, ukrainlased ütlevad kõik, sõda on kaotatud, tema lähedased inimesed, Zelenski inimesed, Venemaad ei ole võimalik võita. Riik on hävimise äärel, täielik kriis on ja mis iganes, aga Zelenski rajub rauda, me võidame. Ja seal siis räägib väga hästi selle lahti, mida ma rääkisin kuu aega tagasi, kuidas ta sisuliselt visati sealt Ameerikast, Washingtonist välja. Talle ei aplodeeritud, talle ei antud mitte mingisugust ovatsioone ega mitte midagi. Saadeti pikalt öelda, et raha ei saa ja asja on jokk, sellepärast kõik on jama. Te olete korruptandid, te olete vargad, te olete Ameerika raha tuuri pannud ja see ajas kõik närvi, mitte ainult ameeriklased ei antud närvi, vaid ajas ka liitlased närvi. Ja see Zelenski siis, see kõige lähem inimene, ütleb siis niimoodi, et meil ei ole enam mitte ühtegi toetajat ja Zelenski ütleb niimoodi veel, et mitte keegi ei usu meie võitu peale minu. Mitte keegi ei usu meie võitu peale minu. Ja kuulake nüüd kõik kirjad surad, kõik teie, kes te vale infot olete annud sõjakohta, kõik, kes te olete uskunud vale infot selle sõjakohta. Kas siis Eesti usub võitu või ei usu. Kui te usute võitu, siis te peaksite kohe tegema, riik peaks tegema ametliku avalduse maailma meediasse ja pöörama selle Time artikli kirjutaja selle ülevaate pea peale. Aga kui seda ei tehta,
siis järelikult te olete kõik petturid, te olete kõik valetanud Ukraina võimekusest, Ukraina võitudest, Vene raketide otsasaamisest. Muide, kas te mäletate, ma ütlesin, et mina valin poole, kellel on ressurss. Ja nüüd ukrainlased ütlevad välja, me ei suuda võita Venemaad mitte mingi hinna, sest tema kõige lähedasemad inimesed räägivad seda avalikult kogu maailma ees. Ja see ongi pommuudis ja see ongi peied kogu sellele värgile ja see on ka lootus, et lõppude lõpuks lõpeb see sõda ära, sest üks skisofreenik näitleja ees tahab nii edasi seda sõda, aga tal ei anta enam seda, tal ei anta padruneid, tal ei anta kahureid, tal ei anta lennukid, kuigi tuleb, abipaketid tulevad ja ei tea, mis edasi tulevad, aga minul isiklikult on tunne, et see mees visatakse prügikasti ja tuleb hoopiski teissugune mees ette, hoopiski teissugused inimesed ja võibolla lõpuks saab Ukrainast isegi riik selline, keda hakatakse võtma kui tõsist riiki, mitte kui korrupantide, varaste ja kaabakate pesa. Kaabaklus seisab selles, kuidas nad värbasid siis neid inimesi rindele. 8% on välja õppimata siis nii-öelda süütud mehed, kes pandakse fakti ette, keda riigist välja lasta ja kui sa ei lähe sõtta, siis mis iganes, et see on selline täielik genotsiid oma rahva vastu teades, et nad mitte kunagi sõda ei võida. Ja nüüd on toodud see kõik avalikus ette, nüüd on toodud kõik see pättus avalikus ette, millest ma olen rääkinud juba aasta aega Ukraina teemadel. Mitte keegi ei ole mind uskunud, kõik on näpuga näitanud, kõik on näitanud, ma olen putinlane, ma ajan mingit paska välja suust. Palun, minge vaadake, Time kirjutab suur artikkel, terve maailm loeb inglise keeles, terve maailm loeb inglise keelt. Ameerika, Ukraina korrespondendid on vihased Zelenski peale, lubasid artiklid trükkida kõik ukraina keelde, vene keelde, hispaania keelde. Vaadake, mida see pande on teinud oma riigiga ja see on pommuudis inimesed. See on sedavõrd pommuudis, et see on lammutanud välja või laiali kõik selle Eesti ajakirjanduse eksperdid. Nad on kõik valetanud teile näkku, nad on kõik ajanud umbluud teile näkku, kaasa arvatud see sama Zelenski on umbluud ajanud maailmale näkku ja seal väga ilusti kirjutatakse kõik lahti, et kuidas teda seal Washingtonis vastu võeti, mis edasi sai ja kõik. Minge vaadake, minge lugege, ma olen tõlkinud selle eesti keelde, selle artikli üks ühele. Planet Pulsar tegi ka sellest artikli, tõlkisime ka eesti keelde, avaldasin selle pika loo täpselt samuti tasuta vaatamiseks kõikidele ja tehke omad järeldused ja mulle tundub, et järeldused on juba ammu tehtud, aga seda rahval ei räägita. Täna vaatan ühe Eesti väga vapra naisterahva siis lõustaraamatut, kes teeb väga häid saateid Nõmme raadios, oli vist Ameerika häälega seotud või seonduvalt ja mida ma näen, Ameerika lipud on igapool üleval, aga kuhu kadusid Ukraina lipud? Öelge palun mulle, kuhu kadusid Ukraina lipud? Ja inimesed, sellega ma täna selles saate lõpetan, sest tõesti mul on uneaeg. Ja mida ma tahtsin nüüd teile veel näidata kogu selle jutu taustal, kuidas ma hotpoti suppi keedan. Ja hotpoti supp, see on selline, kus on palju komponente sees ja kui ma selle suppi ära keedan, selle suppi nii-öelda fenomenaalsus on selles, et tal on super hea maitse. Siin on kuskil 10-12 komponenti sees ja ta on super odav. Ta on 50 senti mul, ütleme, et kausitäis. Selle suure kastrolitäie ma keedan ära, panen külm kappi ja mulle jagub nädalaks ajaks. Ja selle kastrolitäie hind Vietnamis on cirka 10 euri. Ning sellega ma tahan öelda seda, et kellel on Eestis raske talvituda, tulge Vietnami, elage talv Vietnamis, te elate suppi peal, te maksate 50 senti suppis päevas, kui te ise keedate nagu mina ja te saate hästi elada, hea toitu süüa ja ei mingi probleemi, et te peate abipakikesi kuskilt nuruma seal 30 euro eest kvartalis mingid kuivained, millest keedate mingisugust möginat kokku. Tulge Vietnami, elagi Vietnamis ja teil saavad kõhutäis,
energia tuleb hea, sest kõik on puhas, kõik on ökoloogiline, kõik on roheline. Ja sellega ma täna lõpetan, kallid inimesed, aitäh teile, kes te kuulasite. Ja ma loodan, et teil on sama hea tuju nagu minulgi, sest tõde on paljastatud Ukraina kohta. Ja tõde on see, mida ma olen kogu aeg rääkinud. Kõike head, head õhtut!